gaji dengan keikhlasan, tidak ada hubungannya. Keikhlasan itu mabbicara akhirat tauwe. Nappa nisengngi keikhlasan, degaga atanna Puang Allah Ta'ala mulle mukkuru'i riasengnge keikhlasanna siddi ata, kecuali Allah yang tahu. Ih, apalagi ko WC, ih, de cabanna je makkeda, tassicami le bisse WC we, de na bisse lettu kama lino, iya pa. Tarona ikhlas. De, assesso na tassiaga tau temi, apalagi ko mara WC na makkunrai, tania apa tu. Tabe bua. Silakan buka buku fikih. Sisala tu syarat-syarat membersihkan air kencing perempuan dengan air kencing laki-laki. Beda itu. Saya pelajari waktu saya sanawiyah. Ternyata masengngi metto temena makkunrai. Iya. Makkeda gammaki, wah, najaki ustaz e. Ko makkeda ka makkunrai, ka makkunrai metto beneku. Mawana meloki macai.